أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ومن يكن بكل علم عالم ولم يذقه فهو ساه نائم، فخف عليه ما يخاف الهائم عند كفاح الموت والأحوال. Barang siapa sudah memahami yang namanya syariat dan memahami yang namanya tarekat, tahu di hukum, dan inya pun tahu itu harus diamalkan. Yang wajib, wajib inya amalakan. Yang sunnah, sunnah inya amalkan. Mengamalkan semua ilmu namanya tarekat. Kalau mengerjakan yang wajib, berarti orang itu bertarekat. Kalau mengerjakan yang sunat, berarti orang itu bertarekat. Setelah inya dulu belajar ilmu-ilmu, cara-cara melaksanakan ibadah tersebut. Setelah paham caranya, lalu dikerjakan. Walam yadzuqha, tapi saat inya mengamalkan ilmu tadi, inya kada menyadari bahwa ini pertolongan orang, ini kebaikan orang, ini anugerah orang, ini rahmatnya orang. Bahkan inya merasa ini kebaikan inya, ini kehebatan inya, ini keunggulan inya. Fahuwa sahin naim. Maka orang yang seperti itu dianggap seperti orang yang lupa atau seperti orang yang sedang tidur, sama-sama kada merasa. Dia bangun, dia mengerjakan amal ibadah, mulai dari yang wajib sampai yang sunat, tapi kaya orang guring. Di mana samanya? Sama kada beisi rasa. Sama dengan orang yang lupa, samanya di mana? Bi adamil ihsas, sama kada beisi rasa. Fakhaf alaihi ma yakhaful haim, maka dia harus takut yang menjadi cambuk atas dirinya untuk kencang berusaha, kaya apa supaya sadar. Baamal tambah sadar. Maka rasa takutan tadi mencambuk lawan inya. Nyawa harus dapat rasa pinandu. Nyawa harus dapat rasa makrifat. Ma yakhaful haimu. Inya harus takutan sesuatu bakal menimpa lawan dirinya seperti yang telah menimpa lawan orang-orang yang sasat. Baamal, batarekat, tapi tujuan bukan Allah. Sasat namanya. Bewirid, berzikir, beribadat, batarekat ngarannya. Tapi tujuannya lain Allah, sasat ngarannya. Tasalah jalan, tasalah tuju. Harusnya kisah Allah yang nyata, tapi kisah dirinya yang nampak. Bahkan buktinya menyeraput. Merasa harap betahajud dengan bekesah-kesah lawan orang lain, bekuya-kuya lawan orang lain. Urang kada batakun, inya nang bakisah. Tanda bahwa tujuannya tu kisah dirinya. Tanda bahwa nang dikisahakannya nang labih itu dirinya. Padahal wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ay liya'rifuna bil ibadah la ghair. Kita dijadiakan, bahkan jin pun dijadiakan. Hikmatnya apa? Mengesahakan Allah Ta'ala. Dengan jalan apa? Bil ibadah. Maasi, melaksanakan suruhnya, meninggalakan larangannya. Tidak ada jalan lain untuk dekat kepada Allah selain daripada ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Apa yang dikhawatirkan bagi orang yang sasat tadi, salah tujuan? Inda kifahil maut, ay inda muwajahatil maut. Ketika nanti maut datang menjemput. Orang yang kada menuju Allah, maka orang itu nanti matinya kada hakun. Bila matinya kada hakun, maka inya pun sakit hati banar nang ngaran lawan mati itu. Akhirnya dikhawatirkan su'ul khatimah. Mati baiman, mati suka menemui Allah. Mati kada baiman, mati kada hakun badapat Tuhan. Sudah ada keterangan bahwa sesungguhnya orang yang berangkat haji itu sama dengan tulak mati. Begitu tertulis dalam Nasaihud Diniyah. Tuhan wajibkan orang tulak haji, bukan hanya sekadar diwajibakan, julungi duit dah pulang. Julungi sidin duit, ini duitnya aja pulang. Ongkos sorang tulak, ongkos belanja, maninggali nang di rumah, mulai anak nang ditinggali, ayam, burung, kasian ditulak, ditinggalakan tulak. Datang tiung kada babunyi lagi. Bagaduhan tiung. Itik sisa lima ikung asa 10. Garing malaria. Marap dingin kasian. Kada tapi karuan makan. Karena kada ditinggali makanan. Jar Tuhan nang duitnya nah. Selain daripada duitnya, diambili Tuhan nah pulang. Supir siapakan Tuhan. Pilot siapakan Tuhan. Nyaman kada? Jadi urang nang tulak haji duduk di titi lanang tu kehimungan dan hakun diambili Tuhan. Himung banar hati. Seakan-akan labbaik Allahumma labbaik udah terucap, inggih, ulun mengabulakan undangan pian, ulun hakun pian ambili. Hakun banar, siapa nang kada hakun? Duit dijulungi, imbah tu diambili pulang. Oma, jakanya menuntut ilmu malam Jumahat ni nah lah. Diambili bulik kena nukar soto ditukarakan pulang, sawat kada hakun jua kaliwaran pintar. Ya kah? Iya kah? Hah? Jadi hatan duduk di titi lanang, senang banar hati. Melihat supir sudah siap, ma ai Allah maambili aku. Keluarga abut maangkatakan barang, maaturakan ini dan itunya. Ma ai Tuhan melayani banar. Karena itu semua bergerak badiam, mun kada Tuhan nang menulungi kada kawa. Supir kada bagarak badiam, kada tuan nang manolongi, kada kawa. Ketika seseorang pergi haji, hati gembira. Kenapa? Satu aja jawabannya, hakun. Inya hakun. Cubanya kada hakun, lain ngaran gin kada hakun. Maka ketika Allah menjemput dengan supir siap, pilot siap, semakin dekat dengan Madinah dan Baitullah, semakin hati gembira dan senang. Anak yang ditinggal, bisa ai nang maambili menggaduh. Duitnya jadi julungi sidin sudah. Diambili sidin pulang. Bisa ai menggaduh. Kada usah mikirakan ngitu. Makinnya mendarat di Jeddah, himung hati. Setumat lagi handak melihat lawan Baitullah. Karena Hajarul Aswad yaminullah fi ardh. Hajarul Aswad seperti tangan kanan Allah di muka bumi. Siapa mengecup Hajarul Aswad sama bersalaman dengan Allah. Dan mengecup bukan berarti harus mencium, bisa aja dengan isyarat. Kecup tangannya sama mengecup Hajarul Aswad. Jadi bila ada nang betakun berapa kali pian mengecup Hajarul Aswad, lebih ribuan kali. Karena kada harus mengecup langsung. Sayyidina Umar dengan tongkatnya, ujung tongkat beliau cium, sama dengan mengecup Hajarul Aswad. Ziarah ke Madinah seperti baelang dengan Rasulullah di masa hidupnya. Kita datang dari negeri yang jauh, dari kampung halaman, mengunjungi, maelangi, silaturahmi dengan Rasulullah. Apa hadiah makanan yang diberikan oleh Rasulullah? "Man zara qabri wajabat syafaati." Siapa maelangi aku, maka urang itu kuhadiahi syafaat nanti di hari kiamat. 50 juta, 100 juta bukanlah hal yang sangat mahal kalau syafaat didapat. Himung. Ketika mati datang menjemput, apa bedanya dengan pergi haji? Allah kirim malakal maut untuk menjemput kita, untuk maambili kita. Memindah dari alam yang penuh dengan bala musibah dan sakit seperti ini, dipindah Tuhan ke padang nyaman, rumah yang bujur-bujur rumah. Di sini rumah bukanlah rumah. Kenapa? Cagar tatinggalakan, jadi kada rumah kita ngaran. Jakanya tarus manarus ampun kita, belelawasan bujuran rumah kita, ini berpisah. Ad-dunya daru man la dara lah. Dunia rumah orang yang kalau dia merasa ini miliknya, ini rumahnya, orang itu hakikatnya nggak punya rumah. Bulik diambili Tuhan. Pamulaan didapatakan Tuhan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam kubur. "Man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in?" Munkar Nakir bertanya, "Siapa laki-laki ini yang di hadapan kamu?" Dia seorang yang diutus kepada alam semesta. Orang beriman akan menjawab, "Hadza Rasulullah, hadza Sayyiduna Muhammad ibni Abdullah." Baru dia masuk ke bandara akhirat, dia udah ketemu sama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siapa nang kada hakun? Kada hakun mati itu siapa? Apalagi rumah di sini manyiwa, atapnya miris. Batu diambili Tuhan, cagar rumahnya mewah. Mun sawat kada hakun, ini perlu ditambahi lo manusia ini. Perlu lo ditambahi. Napakah dibacakan Yasin ka Burdah ka Tabaraka? Pian di dunia-dunia ni aja nah ada rumah buruk, atapnya miris. Mbah tu ada nang urang sugih, ya lah, Jar urang wahini bedah napa? Kada hakun. Nah, dasar ni perlu ditambahi jua manusia ni. Apalagi ni diambili misalnya di dunia ni ada rumah di mana kah beton, perlengkapan rumahnya cukup, lawangnya itu otomatis bila pian keluar terbuka, bila pian sudah di luar tertutup. Lawang rumah aja bila pian nang masuk hanyar terbuka, bilanya kada pian kada mau terbuka. Jadi kaya baakal tu lawangnya. Pindah pian ke situ, kada hakun, ini perlu ditambahi oleh manusia. Apalagi nang dipindah ini al-jannatu wa na'imuha, surga dan isinya. Datang malakal maut, marhaban ahlan wa sahlan. Sebagaimana datang supir menjemput kita nang hendak berangkat haji. Supir terlambat ja kita telepon. Halo, mana nyawa? Asik. Unda disuruh ke asrama haji jam 9. Nyawa kenapa berlambat-lambat? Asik. Wah, terlambat supir. Kita malakal maut terlambat, wani lah nelpon. Karena kita ketemu Allah, ketemu Rasulullah. قل إن كنتم زعمتم أنكم أولياء لله. Katakan, hai kekasihku Muhammad, kalau kalian mengira diri kalian adalah kekasihnya Allah, fatamannawul maut, jangan takutan mati. Itu ciri kekasih Allah. Malah jika seandainya esok mati datang menjemput, please. Artinya please itu cuklis. Kawannya Unyil tuh. Ya, lakasi. Kenapa harus takutan mati ketika orang yang kita rindukan akan kita temui? Kenapa harus takutan dijemput? Kenapa labbaik seakan-akan maju mundur kita ucapkan? Kenapa? Maka bilanya diambili hakun terdapat. Belum cukup sangu, guru ai. Babila besangu lagi? Belum cukup, belum cukup. Iza jaa ajaluhum. Bila sudah tukang jemput nang handak maambili batamu Tuhan datang, la yastaqdim wala yastakhirun. Kadada selisih waktu, tepat. Kaya pesawat jua pokoknya. Nah, ketika kita melihat orang pergi haji dengan wajah yang senyum, gembira, kita doa sama Allah, mudahan kita mati kaya itu jua. Gembira jua. Tetesan air mata orang yang berangkat haji bukan karena sedih, tapi karena bahagia. Sebagaimana nanti pulang dari tanah suci menuju tanah air pun meneteskan air mata, bukan karena sedih, bukan, tapi karena kawan menapak bisul di belakang. Bapaluk kada maingat, kawan lu bisul. Bukan karena sedih. Kadang-kadang orang meninggal, air mata keluar dari matanya membasahi pipi, bukan karena sedih, karena gembira surga telah dilihatkan oleh Allah. Rasulullah telah bertampai ketika orang itu hendak meninggal, meneteslah air matanya karena orang yang dirindukannya telah dilihatnya di ketika ajal datang menjemput. Ayo, siapa lagi nang takutan mati ini? Kada perlu takutan. Jangan, tapi jangan bunuh diri lah. Wah, saking waninya nih lawan mati. Unda isuk mati. Kayapa kita kawan? Betajun mulai pucuk Masigit Raya. Baapa nang takutan mati? Ini cagar diambili. Itu ngarannya bunuh diri. Isuk mati, silakan. Seminggu lagi mati, silakan. Fatamannawul maut. Allah menjemput kita. Dipindah dari alam dunia yang penuh bala ke alam akhirat yang penuh senang. Di kubur kita mencium bau surga. Mencium bau surga aja udah nyaman. Bertemu dengan Rasulullah. Di kubur kita ada nanti teman yang sangat menghibur kita, menggayai kita, mengolah kita kelakak-kelakak terus ketawa. Senang terus. Pertama kali dia mencungul, kita bertanya, "Man anta?" Nyawa ni siapa? Kada suah pinandu, kada suah kenal. "Ana amaluka salih." Unda ini jelmaan amal soleh nyawa. Yang menemani nyawa dan menghibur nyawa, mengolah nyawa senang di dalam kubur ini. Hingga kada kerasaan, setumat banar kiamat. Kaya orang pengantin hanyar jua tuh. Salat ya muslimina salat. Jadi jangan bini setumat ni ya. Kada karasaan lah subuh aja. Tiga kali itu sudah. Tiga kali dah. Subuh. Coba orang dalam penjara. Lain. Hidup dalam rasa, bukan dalam keadaan sugih atau punya harta. Bila rasa dalam senang, ketenangan akan didapat. Bila rasa sedang tersiksa, apa artinya harta benda kita? Dalam penjara itu nyaman lah hidup. Apabila seorang yang sadar akan hal ini, nah, sadar, sesadar-sadarnya, garing, senang. Ada bunyi mobil handak maambili sorang, cagar badapat Allah, senang. Senang. Jadi garing jangan terlalu sedih. Garing ini ada bunyi, ada tanda sorang nang diambili urang. Uban bahambur, gigi gugur, bajalan taundur, nang dimakan bubur, susu lantur. Semua tanda. Katutuhukannya masuk kubur. Tanda. Siapa yang kada senang? Gembira. Kalau berita sudah nelpon kita bahwasanya, "Pak Haji," ya, "Pak Haji benar, Pak Haji Usman," ya, "kami daripada Depag," ya, "Bapak Haji Usman tahun ini berangkat haji," uma sidin kada ingat lagi maragap mintuha. Kahimungan, kasasanangan, karena tahun ini bakal berangkat. Setelah dapat lagi berita tanggal sekian akan berangkat, uma sidin, macam-macam nang disanguni, nang dibawa ke dalam tas, macam-macam, kompor. Bawa kompor. Abut sidin, urang kada suah tulak haji. Kada kakaruan guring, kada kakaruan makan. Hatan makan kada kawa guring, hatan guring kada kawa makan. Kipuh, kipuh himung maksudnya. Menjelang hari berangkat, uma sidin luar biasa himung, ujar sidin, kada pernah aku sehimung ini. Masya Allah. Semoga ketika ajal nanti datang menjemput, sebahagia itu hatinya kita. Amin ya Allah. Nah, di sinilah apabila hati kita himung seperti itu, husnul khatimah. Apabila kita pusang, sakit hati, bahkan menentang takdir dan ridhanya Allah, falyatlub rabban siwaya, falyakhruj min dunyaya. Keluar, kata Allah, kamu dari duniaku dan jangan bertuhan aku. Siapa nang kawa? Artinya marah besar Allah. Artinya mati orang itu nggak beriman. Jadi senang-senang ini yang diinginkan. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul. Nah, fakhaf alaihi ma yakhaful haim. Hendaklah dia takut apa yang menimpa orang yang sesat. Inda kifahil maut, ketika datang nanti ajal menjemput. Apa yang ditakutkan? Dia nggak mau mati. Kada hakun mati. Kenapa? Karena yang dia tuju bukan Allah. Akhirnya kalau Allah datang menjemput, kada diheraninya. Yang tujuannya lain Allah. Nang maambili ini lain. Nang maambil ini lain tujuan lo kada hakun. Maka bilanya urang ni kada hakun mati, mati itu pasti jua terjadi. Ya nang bakakarasan lah, nyaman lah bahahambusan. Urang beriman dan mau diambili matinya seperti mencabut rambut dalam gelapung. Nyaman. Senyum. Tapi kalau orang kada hakun mati, karena yang ditujunya bukan Allah, seperti ranting pohon yang berduri dimasukkan ke dalam mulut dan ditarik tegeruduk peparutan dan isinya yang ada. Sakit. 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 Lain jua pang lah antara diperkosa lawan mahakuni lain. Nah, itu aja banyaman memaham sedikit jua lah. Kalau diperkosa, kada nyaman. Tapi mun sudah dihakuni, oh, ngaran gin dihakuni, malam pertama udah mandi, nang bini beminyak harum, sudah kadada lagi huruf jar. Bihan. Huruf jar lah. Kaset sudah kadada. CD. Celana dalam. CD lah sama dengan kaset. Kadada lagi, uma, baju sudah tipis. Ih. Lampu tuh kurup-kurup sedikit. Kenapa? Mun dinyaraki, jar bebiniannya ketahuan awak kita. Uma nang laki jua. Siap jua. Waduh. Perang sabil pun dimulai. Hakun sama hakun. Jangankan Yahudi nang tahambur, pipijit tahambur. Takipayan pipijit, kada nang kawa bepingkutnya. Perang sabilnya banyak banar, mulai bom, tembakan, panah, macam-macam serangan. Urang hakun nyaman. Tapi mun diperkosa, padahal sama. Urang hakun mati. Urang kada hakun mati, ngaran gin kada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Karena yang ditujunya yaitu dunia akan terpisah. Karena yang namanya dunia inya akan terlepas. Lalu inya kada hakun. Maka karena kada hakunnya, sakitlah mati. Maka dari karena itu, sederhana agama bikin pelajaran, kenyamanan akhirat lebih baik dari kenyamanan dunia. Sederhana. Kita jadi terjebak di sini merasa kita nyaman di sini sudah. Apa aja kebutuhan ada, nukar iwak ada, nukar panci ada, nukar rumah ada, nukar mobil ada, nukar ini itu ada, kada sawat tatahan. Rasa kita ini nyaman sudah. Akhirnya kalau hendak meninggalkan ini untuk kepada sebenarnya lebih nyaman lagi, kita kada hakun. Terjebak di sini. Mencari ini jadi iman sampai dapat. Padahal kenyamanan akhirat lebih daripada kenyamanan dunia. Di sini mungkin nyamannya ikas butuh rakungan. Ya kan? Di sini kan, nah, butuh rakungan nyaman. Makan nasi kuning ke sini, makan iwak ke sini, sampai ke parut, urusan apa? Urusan parut. Bilanya proses parutnya dengan ginjal, jantung, darah, dan segala macam masih aktif, keluarlah kotoran. Entah karena sudah ada nang rusak di awak kita ini dari alat dan mesinnya, maka Bakantut kada mau, bahera kada mau, bakamih kada tapi mau, makan tapi ngitu penyakit, bakamih kada tambus, ngarannya apa, prostat. Nah, bahera kada kawa, bulu burit telilit. Nyaman lah. Kada usah nang bulu burit telilit, prostat, kada usah. Makan nyaman, terus pencernaan nyaman. Kata orang sekarang, BAB. Tapi jamban sabubutingannya baisi, menderita jua. Ujuk-ujuk di muka WC. Jadi gini kan, ngolok-ngolok. Jadi gini kan, ngolok-ngolok. Dikiranya sako mululu padahal. Bapang tuntung babasuh, bahera kaluar. Sama. Nah, ayo, baheranya kawa sudah. Tapi jamban ada isinya, menderita jua. Mun di surga kadada kaya itu. Nah, kenapa memilih di sini? Mun kita nang baakal hakun mamilih di situ, siwa kada bayar. Makanan bagerepek aja datang. Ada nang di dunia ini sing telepon dulu, kawa mengirimakan itik panggang. Itiknya belum sembelih, jar kawan. Mun hakunnya tarabang saronganan, ayo tunggu di rumah. Kan awal lah dulu paksa ada nih, mulai dari menyembelih, menyiang, badi sembelih belum tentu jua mati. Itik bakajian taguh. Matian. Oh, jikir terus, Allah, ah, Allah, ah, Allah, ah. Nah, kaya itu tarusnya, nah. Sing matian. Minum dulu. Ayo, siapa? Batu memberesihi bulunya, maka jurang bila bapandir memberesihi bulu itik tu kada mau beresih. Ujur lah bapandir, menyabut kada, ini mana beresih. Memanggang lawas dulu lawan menu-menunya, hanyar dikirim pulang sampai ke tim amun jua sampai tekanan halangan rintangan kah apakah kada sampai jua ke rumah. Amun di surga bageretek ting ada, burung tu ting ada, bageretek anu papuyuh panggang ting ada, waluh bajalang ting ada, manis ras waluh di surga lain waluh di sini. Asa handak, asa handak makan anu burung pelitis, cing ada. Wah, kada tasalah sirin. Amun di rumah makan bisa aja tasalah. Mamasan teh dijulunginya kopi. Ini kada cing sampai. Jadi pang di dunia ni bagus aja nang makanan tu seraba dirasai. Papuyu rasai, patin rasai, itik rasai. Jadi nyaman bageretek kena di akhirat. Suah tarasai. Asa handak makan patin nih. Asa handak makan papuyu. Nih kada. Di akhirat nih, di surga. Waluh, ya waluh. Urang bageretek macam-macam, hanya ada bisi rasa, sabuting rasa aja. Waluh. Sampai habis, sampai kada sing habis dah. Asa handak waluh, tacarang waluh. Sampai batakun, ini kaya apa cara mamasan nang ini nah aja. Mamasan papuyunya kaya apa? Geretek waluh tarus. Siapa sih yang kada hakun diambil ke sana yuk? Hanya orang yang terbinding yang ada cinta di sini nang jadi kada hakun. Apa semua itu? Karena ada diisi ma'rifat kepada Allah. Seandainya orang punya ma'rifat, yang ditujunya adalah Allah. Dan dia ingin sekali melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Ke bawah kisah Allah, ke belakang kanan kisah Allah, ke kiri kisah Allah. Segalanya kisah Allah. Sayang mata belum pernah melihat. Sayang mata belum pernah bertemu. Rindu pun mulai ada. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun, laisal uyunu tarahu. Sayang mata belum pernah melihat. Ini orang yang rindu sama Allah. Datang berita ada tukang jemput handak manamuakan lawan Allah, lakasi. Kenapa jadi mati kada dihakuni? Makrifat kita tuh. Makrifat saja. Kita tacengangi nang lain, katuju nang lain. Syariat udah dikaji, tarekat udah dikaji, makrifat belum dirasa. Faqif alaihi ma yakhaful haim inda kifahil maut wal ahwali, yakni al maut alal kufr. Dan huru-haranya kematian, yaitu akhirnya berakhir dengan mati dalam kekafiran. Merasa terpisah dengan dunia, sedihlah hati. Merasa terpisah dengan rumah yang disayangi, sedihlah hati. Orang mati ketika sedih, pertanda kada hakun diambili. Orang kada hakun diambili, Tuhan pun kada hakun mendapati. Artinya kada terdapat rahmatnya Tuhan. Tapi mun urang itu hakun diambili, Allah pun hakun menjemput dan menemui. Artinya rahmat Tuhan datang. Hah? Coba, ini kan tanggal 6 ya, Pak. Berangkat ke asrama haji, berangkat tanggal 7-nya orang jamaah haji. Insya Allah kita selalu doakan mereka selamat sampai tujuan, dimudahkan segala urusan. Di Mekah mereka ditemui oleh Allah dalam rahmatnya, di Madinah mereka ditemui oleh Rasulullah dengan syafaatnya. Amin, amin, amin. Semoga Allah, Rasulullah maras kasihan melihat umatnya yang datang dari kampung halaman yang jauh, walaupun datang membawa dosa, walaupun mungkin kejahilan masih ada, tapi dengan marasnya Rasulullah, Rasulullah terima dan berikan syafaat kepada mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Lihat nih mereka yang berangkat, betapa gembiranya hati mereka. Senang. Mereka hakuni guring di atap. Mereka hakuni rumah yang mungkin kecil dan sederhana. Kenapa? Karena menuju Makkah dan Madinah. Hanya doa buat kita. Mudahan di kita bila unda mati kena diambili Tuhan nang kaya itu jua hatinya. Senang, gembira. Kadada nang model kadada nang hakun, justru itu jar urang bahari bila turun dari rumah jangan lagi bapaling-paling, mundur ke belakang. Maksudnya jangan kada hakun diambili. Labbaik Allahumma labbaik, siap komandan. Ulun siap pian ambili dan nanti bila pian suruh ulun siap melaksanakan tugas. Ketika mulai berniat sampai seterusnya cukur. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Hakun. Hati hakun diambili, itu artinya kada handak lagi babulang bulik. Kada hakun lagi babulik. Amunnya turun dari rumah, misalnya sudah nanti jangan tanggal 6 tulakannya. Lalu hati ini, handak bakati mana, handak bakati rumah, handak bakati mana. Awas babulik di mangawan. Kada boleh mundur. Terus maju, kan ini juga motor lagi. Mintulah, temui. Bakami banar, bakami. Daripada mudarat, bakami masuk dulu ke rumah, masuk ke WC. Kenapa? Bulik coba bulik. Kenapa? Hati jangan diindah. Hati nang jangan diindah. Badarurat nih, maka kawa ai. Ayo. Masya Allah. Masuk kena ke dalam pesawat, Allah, udah terbayang Mekah dan Madinah. Allahu Akbar. Masuk kena administrasi, pemeriksaan, seperti alam akhirat sudah kita jalani. Tidak akan bisa masuk kota Mekah kecuali visa, paspor, dan segalanya sudah lengkap. Tidak akan bisa masuk ke dalam surga kecuali persyaratan-persyaratannya sudah lengkap. Allahu Akbar. Antri pun mulai. Pemeriksaan paspor pun dikerjakan. Nang memeriksa jua nang melihati paspor, melihati muha, melihati paspor, melihati muha. Sakalinya paspor laki diingkuti bini, paspor bini diingkuti laki. Tapahurup, bingung ai Arab nang memeriksa. Melihati muha bebinian, melihati paspor lalakian. Inya pulang besar bebinian, lalakian. Wajan jar Arab. Kada ingat masalah julung. Sampai dibuat pulang kena ke bis menuju Mekah misalnya atau menuju Madinah. Allahu Akbar. Kala pucuk masjid Madinah terlihat mata, kala kubah hijau sudah dijangkau oleh pandangan, tetesan air mata pun keluar, seakan-akan melihat wajah mulia yang tampan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa tilkal qubbatul khadra fiha nabiyyun nuruhu yashilul ghada. Kubah hijau yang di bawahnya itulah Baginda Rasul. Di dalam kubah itulah Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesampainya di Madinah, ada waktu ziarah. Kala tubuh yang hina dina banyak dosa ini berhadapan dengan kubah yang mulia dan suci, tundukkan kepala. Hadirkan dulu bahwa di dalam kubur ada orang. Di dalam kubur ada orang. Di dalam kubur ada Rasulullah. Gak mungkin kubur gak ada orang. Jangan lagi mikirkan ini itu, baik di daerah Madinah ataupun ke Banjar pikiran. Yang ada hanya benak pikiran, dalam kubah ada orang. Saat fokus memandang Rasulullah yang di dalam kubah, artinya ingat di dalam kubur ada orangnya, baru ucapkan, "Assalamu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Nabi pun menjawab, balik mendoakan kepada kita. Setelah memberi salam kepada Sayyidina Rasul, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, balik lagi menghadap kepada Rasul. Jangan pernah lupa meminta syafaat. Ya Rasulullah, ulun minta syafaat pian. Ulun minta pertolongan pian. Di hari kiamat yang tidak ada izin kecuali pian yang diizini untuk memberi syafaat. Dan pian berjanji bahwa orang yang bersilaturahmi, ziarah ke makam sampian, pian beri hadiah syafaat di hari kiamat. Ulun minta, ya Rasulullah. Ulun minta syafaat pian. Apa yang ulun banggakan sekarang gak ada. Apa yang ulun sombongkan sekarang gak ada. Sekarang ulun sadar, ulun perlu pian. Bukan orang yang perlu ulun, ulun yang perlu. Ulun perlu syafaat pian. Ngomong dalam hati, ngomong dalam pikiran, kada usah diucapkan di dalam mulut. Yang kedua, minta rela, minta ampun kepada Baginda Rasul. Durhaka kepada kedua orang tua udah besar dosanya, apalagi durhaka sama Rasulullah. Disuruh sidin sembahyang subuh kada maasi, disuruh sidin sembahyang zuhur kada menurut. Betapa sedihnya hati Rasul melihat umat nang kada maasi. Sekarang nang kada maasi itu datang di hadapan Baginda Rasul. Sekarang nang kada tapi paasian datang di hadapan Baginda Rasul, ngomong kepada beliau, "Ya Rasulullah, ampuni ulun, maafakan ulun, ridhai ulun dunia akhirat. Ulun banyak melanggar perintah pian, bahkan nang pian larang ulun gawi. Ya Rasulullah, ulun minta keampunan, ulun minta kerelaan. Walau annahum idz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Kepala pun ditundukkan, tapi hati tidak pernah pajah memandang baginda Rasul yang mulia. Air mata pun mengalir. Bulu tubuh pun kadang-kadang sepertinya merasakan kehadiran dan kedekatan seseorang yang kita ingatkan dan kita rindukan. Kaki pun kemudian dilangkahkan keluar, pertanda ziarah selesai. Sore ziarah lagi. Tidak ada di benak pikiran, tidak ada di hati selain hendak parak terus lawan baginda Rasul. Hendak duduk terus di higa Rasulullah. Hendak terus memuji menyanjung Rasulullah. Rumah mewah, Masjid Madinah, rumahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sungguh, kita dengan bangunan itu sudah kagum betapa kayanya baginda Rasul, betapa hebatnya beliau. Belum lagi masuk ke dalam masjidnya, betapa luar biasanya di dalam masjid. Belum lagi menziarahi orang yang ampun masjid, baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di Madinah 8 hari, sungguh amat luar biasa. Hati pun mulai terpaut dan jatuh cinta. Hati pun sudah mulai bertajak mati, jatuh cinta dan kada akan meninggalkan baginda Rasul di setiap waktu dan saat. Kemudian dengan berkat Rasulullah, berangkatlah ke kota Mekah untuk menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawaf di Baitullah. Setiap awal tawaf selalu bismillah wallahu akbar. Bismillah wallahu akbar. Seperti bersalaman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh, siapa nang kada hakun? Nang kada hakun siapa? Gembira ketika di Padang Arafah, karena di situ puncak hati mengenal Allah. Gembira sangat amat luar biasa, karena makrifat bertambah-tambah mantap ketika duduk wukuf di Padang Arafah. Kenal banget dengan siapa yang kita cari selama ini dan pernah kita rindukan siang malam, sekarang bertemu di dalam rasa, bertemu di dalam hati. Rindu, kecintaan berbaur menjadi satu, bahagia, tenang, hingga orang yang wukuf di Padang Arafah gembira amat luar biasa. Maka dari karena itu ada yang menyuruh baca Qul Huwallah sampai 100 kali, karena keesaan Allah harus dimantapkan di Padang Arafah. Mudahan kita tulakan. Ya Habibi, ya Rasulullah, jemput kami walaupun nanti suatu saat. Ya Habibi, ya Rasulullah, ambili kami walaupun suatu saat nanti. Karena kami meminta sampian yang maambili, karena memang begitu Allah memperlakukan sampian. Sampian memang ditugaskan maambili akan umat dengan dalil laqad ja'akum rasulun, telah datang kepada kalian oleh seorang rasul. Yang datang bukannya kita, tapi rasul yang datang menjemput. Nah, jadi mudahan jadi pikiran nih, mati ini nah supaya tetawa apa? Memang jadi pikiran, ya tentunya nang dituju Allah. Yang dituju ini urang nang cagar ditemui. Yang diambili ini harus sadar nih, nang maambili ini cagar menemukan kepada orang yang dituju. Nah, kalau bukan itu nang dituju, ya tentu sedihlah matinya, sakitlah hatinya, dan sakit hati tadi menyebabkan mati su'ul khotimah. Dan ونيلها من منح فيض وهبي أو فتح فضل بعد جد كسبي، لا من رواية الورى والكتب ولا بقيل علمها أو قال. Mendapatkan makrifat daripada Allah, min minahi faidin wahbiyyin au fathi fadlin, itu anugerah Allah Ta'ala, ba'da jiddin kasbiyyin, Tapi setelah sungguh-sungguh cangkal, berhimat berusaha, insya Allah berkat berhimat berusaha akan dapat. Apa cara supaya kita terbuka hijab? Temani orang yang terbuka hijab. Gimana menemani orang yang terbuka hijab? Kalau nggak ketemu sama orangnya, baca kitabnya. Kalau nggak ketemu kitabnya, ziarahi makamnya. Sekitar itulah pikiran kita. Maka dengan berkat suka berteman dengan orang saleh, Allah akan janjikan semua itu. Dijanjitakan Tuhan. Tahulah, dijanjitakan itu biasa. Ya, dijanji. Dijanji. Dijanjitakan, tahu ya, dijanjitakan. Ini ada kisah. Dokter mau operasi, apa yang nang dua biting biji di anunya, apa sebutannya? Nah, apa, Pak? Nah, lah, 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 lah. Mau operasi, ya. Hah? Maandak bahapal, diikutnya anjing. Rupanya anjingnya melihat pentol hanyar. Makannya lagi, uma dokter, rasa bertanggung jawab. Ampun urang hilang sagigi. Harga sidin. Dapat sidin anjingnya, bunuh sidin. Cuma ini hilang sudah. Paksa ya ampun anjing diambil. Ini kada orang tahunya jua. Akhirnya buat dokter ya, jangan pasien. Sebiji ampun pasien, sebiji ampun anjing. Pas. Tutup. Sebulan, 2 bulan, dokter ni khawatir jua. Asa kalau pina gagal kah operasi ni. Kayapa habar, jar dokter? Bagus. Sehat aja kah, jar dokter? Sehat. Mbah kayapa tadi, rasa ada jaka sakit? Kada. Ada jua kah perubahan? Kadada. Cuma ada pang sebuting jar nang pasien ni. Ulun bila handak bakamih kada kawa manahan, pas baangkat batis. Itu kan ulun pasti maangkat. Ulun dihimat kan manahani. Ini terjangkit nih. Ini terjangkit. Wa alhiqna bis-salihin. Berteman dengan orang saleh terjangkit. Gara-gara ler anjing sedikit. Terima kasih. Itu aja pang perubahannya. Jadi pasti berdiri itu aja. Ini kada. Nah, siapa nang tukang kesah? Nih, sidin nang mengesahkan. Bujuran sanaknya bilang dulu. Keluar dari ijazah, sidin aja. Bisa sudah, nah. Paham? Jadi mun kita bakawan lawan urang sabar, taparit sabar. Bakawan lawan urang syukur, taparit syukur. Bakawan lawan urang nang pina pananawa, umpat jua pananawa. Bakawan lawan urang gila, ya urang labih gila jua. Nah, siapa teman kita? Siapa kawannya kita? Maka dari karena itu, cintailah orang saleh. Harapan terbuka futuh ada. Yang kedua, makanan yang halal. Insya Allah futuh akan terbuka. Wa nailuha, itu cara mendapatkan makrifat, ya tentu setelah ilmu, setelah mencari apa, pengetahuan makrifat, itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah usaha yang cangkal, perjuangan yang luar biasa. Wallahu a'lam bishawab.